Ваша, ДегӀасте, Кавказех лаьцна жима хӀума дийца вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Кавказ, ДегӀаста хаа лууш бу кегийнаш. Орам бовза беза, вай ца дийцича кхарна хоийла яц. Иштта хаттар до кхара. Кавказ эр ду вай, хӀинца шира тептарехь кавказхой лоруш дерг гуьржийн тептар ду, оцу гуьржийн тептар тӀехь яздина ду. Картлис цховреба олуш ду церан иза. Гуьржийн дахар аьлла. Гуьржийн паччахьийн дахар аьлла, цхьаболчара иштта гош дина иза. Цу тӀехь ду яздина, хӀокху Кавказа ламан дукхца лакха агӀо, тахана Невре Кавказ, Северный Кавказ олург, цул дехьа мохк белира Кавказос олуш, нохчийн дена аьлла ду цу тӀехь. Пхи-ялх ваша хилла Нохь-пайхамар тӀаьхьенах. Царах ХӀайт аьлла Кавказос вара, цунна и боккха шуьйра а мохк белира, и акха а болу дела, ларбан а хьуьнар дезар долу дела аьлла, иштта къастийна, нохчийн да хилар, и Кавказос аьлла билгалдаьккхина ду гуьржийн тептар тӀехь. Хьалхалера шира тептар ду иза. Иштта, тӀаккха Ков Азия, Ков олуш иштта а дуьстина вай иза. Европаний, Азиний юккъехула долу Ков. И Ков Дарьял олуш ду-кх тахана. Дарьял бохург ду иза. Шёлковый некъ хилла и дари лелош. Шёлк дари ду, ял цу тӀе луш йолу налог ю таханлерчу дийнахь, аьлча. Иза чӀогӀа ладам болуш, пайде болуш, стратегический олий, тӀаккха тидана, пайденна чӀогӀа меттиг хилла ю иза, и Дарьял, и цӀе вай ю. ДӀо Индера, ЧӀин Китайра, Ирана, Ӏарб махкашкара къепалш лелаш хилла, малхбузе, Европехьа, оцу вай Дарьял чӀожехула хьала. Уьш ша Кавказ чу бохучу хенахь дӀо лахахь гуьржийн махкахь хьаъ оьций, Кавказера арабовллалц, Ростов арабовллалц латтош чекхбохуш хилла, нохчий хилла иза. И охрана, и ха, и гӀарол, цара вайна мах луш оцу тӀехь. Иштта лаьттина ю Кавказ. Монголаш, мӀаьмгалой баьхкина, цара вай дохадаллалца, и Дарьял вай хилла а ю, оцу чохь тахана а лаьтташ бӀаьвнаш ю. ТӀаккха гуьржийн агӀорхьа йолу, малх аьлча, Кавказ дехьа агӀо йолу агӀо, оцу дукъ. Цу чохь дона Ӏаш болчу нахах гуьржиша хӀинццалца нохчий а, беной а олуш хилла бу. Юха гӀазкхий баьхкинчул тӀаьхьа кхин вай метта дахкале, цара юха дӀалаьцна, иштта дӀаяьккхина латтош ю вайгара и Дарьял олу ду чӀож. ТӀаккха ДегӀаста ша бохург, ДегӀаста дай. Де ду цигахь, гӀаста бохург хӀун ду аьлча, стаг хьавалар, цуьнан Ӏаш волу меттиг, компонент боху, иштта маьӀна долуш ду гӀаста бохург. ДегӀаста. Цуьнан доза мел ду, цуьнан доза дер ду, Дербен. Дербент боху, вай дешнаш ду уьш. Вай цӀераш ю уьш, цу тӀерахьа гӀазкхийн матте йолу лелош ю тахана. Дербен, Дербент, сихьа Анапе, Анапа олу метта Кхерч. Керч олуш йисна тахана Кхерч. Оццул лаьтташ и ДегӀаста. И метта латта тӀехь дона доло деш Ӏийнарш нохчий бу. Нохь-пайхамарца Кавказе баьхкина а болуш, Ӏалайхиссалам, оццул оцу махка тӀехь доло деш. Ростов кхаччалц, Ростовх ду тахана Чеченская гора, Чеченское кладбище олуш, оцу ломан кӀелахь кешнаш ду тахана, гӀазкхийн баккхийчара цӀераш йохуш, дисина. 30 шо хьалха, 40 шо хьалха йоккхуш цӀе яра иза. Иштта нохчийн лам, нохчийн кешнаш олуш Ростовехь болуш и лам. Цигахь ду вайн ма-хаъара и идал дон Тийна, вай цӀе Тийна ю оцу донна хи. Оцу шина хи царна доза а долуш, дехьа агӀора ярташ йолуш баьхна бу нохчий. ДӀо Атилла олуш 4-гӀа, хӀара вай карахь йолу хан 400 шо долучу хенахь веана Атилла олуш ву. Цхьа тӀем баьтташ доккха эскарш. Цо дохийна, цул тӀаьхьа юха татар-монголаш баьхкина дукха хан ялале. Иштта дона кхин меттица ца дуьтуш, дӀакхелхиний, меттигаш ясъеллий, цул тӀаьхьа вай юха когахӀитта доьлча, меттиг хьан цӀанйина вай, Кума хи царна даръял метте а хӀоттош. ТӀаккха юха гӀазкхийн ког чӀагӀбелла, Астраханца доза а долуш хилла вай, Астрахань цара хьа а яьккхина, цигара дуьххьалчу эскар даийтина цара вайна, 1558-чу шарахь. 462 шо хьалха. Иштта дӀаболабелла и тӀом, оцу Кума хи царна цара доза къастийна хилла вай цу хенахь. Цул тӀаьхьа цара вайн махках динарг вайна гуш ду. И хаа дезаш ду кегийчарна. Нохчий хӀаллакбеш байа а бойуш, дӀа а бохуш, шайна шайн байракхаш кӀелхӀиттина вай лулара къаьмнаш элий, царна и латтанаш дӀа а луш. Иштта жима бина бу тахана нохчийн мохк, ша ма-дарра дуьйцуш ду вай хӀинца. Шайна уьш чу хӀиттарна, цара къахьегарна царна дӀабелла вай мохк. Нохчашкахь ца хилча, хьанна дӀалуш бу иза, хӀунда аьлча вайн гонахара къаьмнаш царна къарделла Ӏаш ду, шайн элаш дохка а доьхкина, царна кӀеле а дахана, совцийна латтош ду вай лулара къаьмнаш. Нохчийн эла хилла вац вай дохка. Элий вай ваьш ду къам лоруш. Вай гӀиллакх, вай оьздангалла юкъаметтиг, элашца йолу юкъаметтиг а йолуш даьхна ду вай, гӀийлачун гӀо-накъосталла а латтош, оьзда нах а долуш, иншааллахӀ. МеттахӀитта дезаш ду вай шен бух тӀе, цӀеначунна тӀе. ТӀаккха иштта и цӀераш ю, дехьа ялта духкуш хилла, Ялта олуш ю иза, цӀе йитина Дала Крым чохь. И метте дӀа ялтанаш духкуш дукха кехаташ ду яздина, документаш олуш. Нохчаша шайн совдевлла ялтанаш Европе, хӀорда чухула дӀа дехьа кхечу пачхьалкхашка, Ӏаьржа хӀорда чухула. Оцу Ялта олучара Крымехула дӀадухкуш хилла шайн ялтанаш аьлла, яздина дукха тептарш ду, баххаш ду. ТӀаккха иштта дона ду Кавказах, ДегӀастанах ала хӀуманаш. Тахана Дагестан аьлла дӀаделла, иза дӀа а даьхьна, дагга гӀажарийн, иранцийн дош ду, станна туркойн дош ду. Шина къоман ши дош вовшахтоьхна цхьа мотт, цхьа дош, цхьа дош муха до? Иштта ду боху цара, Даг, страна гор аьлла. Иштта дуста гӀерта уьш. Дагестан, страна гор. Иза туьйра ду. Вай дош ду иза, ДегӀаста боху, вай ма-дийццара, иштта вай латтанаш царна дӀа а делла. Дербен чу доьдуш латтанаш долуш Ӏийна даьхна къам ду вай къам. ТӀаккха дукха картанаш ду хӀинца а ду, оцу чохь ду уьш, интернет чохь ду. ТӀаккха тахана гатдина оцу чу а доьхкина дуй, латтош ду вай. ХӀунда аьлча уггаре царна дуьхьал лаьттина къам вай ду, цундела доккха мостагӀалла вайца ду церан. Вайн дуьхьал волчун, шайн гӀо динчун латтанаш дӀа а луш хьадалийта. ХӀара мотт буьйцуш долу къам, хӀокху метта кхеташ долу къам шадерг нохчийн къам ду. Кхуьнан тайпанаш хьа а дохуш, гараш а деш, къаьмнаш дан гӀертарх, цунах а дона къам ца хуьлу. Дала кхоьллина къам дац иза. ТӀаккха берте хуьлийла а дац. И вайх дӀа а къастийна, цхьа гара хьа а е дӀакъастийча, иза вайн дуьхьал доккху цара. Цунах питана дан. И цара и болх сацош бац, я тахана сацо дагахь а бац. ХӀинца аьлла, аьккхийх, вай гараш ду уьш, нохчийн къам ду иза, маьлхийх, ва кхечарах, орстхойх къаьмнаш ду, вай нахаш ду бохуш дуй, и хӀума юкъа а Ӏуьттуш, нохчийн бух байа, пайхамарца йолу зӀе яйа, нохчийн цӀе яйа юкъа а Ӏуьттуш, и дош вай нахаш бохуш. Вай нах, арара нах, хийра нах, чоьхьара нах, ломара нах, гергара нах, дешнаш ду уьш. Царах къаьмнаш дей вай тӀаккха, хӀун хир ду кхунах тӀаккха? Иштта дона, вай нохчийн цӀе яйа дона лелош хӀумаш ду уьш, цундела сема хила деза кегийрхой, хаа деза шуна иза, мостагӀий Ӏалашо йовза еза. ТӀаккха хьуна церан Ӏалашо евзаш ца хилча, хьо юьхьӀаьржа хӀоттор ву цара кхана. Дала шу цара тилорах лардойла, хьажал хӀинца, кхин тӀаьхьа тӀе цхьа хӀума эр ду вай. Вай уггар лахахь хьаладоьдуш догӀна, муха ду къом, цуьнан гарш, доьзал бу, некъий бу, цӀийнан нах бу, гар ду, тайпа ду, цул тӀаьхьа къам ду. Оцу дӀа а даьхьна оцу цхьа тӀегӀа дохийча, гар дерг а цхьа тӀегӀа хьаладаьккхича дохийча, тайпа ду аьлча, зулам хуьлу цунах. Цхьа аьлла юха йо цо. Иштта цӀийнан нах, некъий бу аьлча, цунах догӀна цхьа аьлла юха йо цо. Тайпанах догӀна цхьа тӀегӀа хьаладаьккхича, къам ю аьлча, цунах цхьа аьлла юха йо цо. Иза хаийта билгалонна дуьйцуш ду вай. Вай Дала мохк белла, къам делла, юьхь-сибат делла, мотт белла къам ду. Маршо елла, и маршо сица а йолуш. Марша вогӀийла хьо, марша гӀойла хьо, цомгушчунна Дала маршалла дойла бохуш, и маршо муьлхха а тӀевеанчунна дӀа а кховдош. ТӀаккха хӀара вешан къоман хӀума, сибат, мотт, гӀиллакх, оьздангалла вай лардан гӀертача, вайна тохкаш цӀераш ю цара, массо а агӀор беш тӀом бу вайца. Оцу цӀерашца цара национализм ю олу. Муьлххачу къоманна шен къоман хӀума лардан мегаш ду, Нохчийчу хьахийча, олу, хьераболу байракхашо, и национализм ю бохуш. ТӀаккха национализм нохчашкахь хилла а яц, кхечу къаьмнашкахь йолчун барамехь аьттехьа а. И ас ял чӀогӀа чӀагӀдина хӀунда боху аьлча, вай дӀабийца бух бу. Стенца бу? Дера бу, иншааллахӀ, муьлхха къомехь дайна вайна сел мерза гӀиллакх, кхечу къаьмнийн цӀераш вешан божаберашна тохкаш. Оцо гойтуш ду иза, нохчийн къомо цкъа а къам ца къестийна. ГӀийланиг мискачунна даим кевнаш диллина даьхна ду вай. ЦӀераш ю вай. ГӀумкий, гуьржий, суьйлий, хӀирий, гӀебартло, цул тӀаьхьа турко, Ӏарбо, япон, немцо, овгӀан. Оцо гойтуш ду хӀокху къоман цхьаьнцций гамо ца хилар, массо а къаьмнаш лоруш хилар, ша хьалаойуш ца хилар, амма бакъду кхунна шен сибат ду кхо даьхна, кхо лардинарг, лай, элий боцуш. Кхин къаьмнаш лай, элий болуш даьхна ду, дерриш а вайн гонах мел дерш. Цундела уьш эшо атта хилла, уьш эца а атта хилла мостагӀчунна. И элий а оьций, и эла вахьа а вай, иштта дон къардина къаьмнаш ду вайн гонах дерш. Иштта даьхна дуьне, харц къепе царна даьхна ду и дуьне. Нохчий бац оцу харцонца баьхна. Дала ма-кхоллара, нийсо, бакъо массо а юкъахь цхьабосса а йолуш даьхна къам ду хӀара, цундела, иншааллахӀ, Дала гӀо а деш, хӀокху дийне хьадалийна вай. Оццул вешан дайар хӀаллакдарх цаьрга хӀун ца хададойтуш, юьхь ца йоуьйтуш, иншааллахӀ, Делан гӀонца лаьттина ду ша дерриг. АллахӀ Дала вай нисдойла ша реза волчу некъа тӀехь, ша реза волчу нахаца. АллахӀ Дала вай лардойла ша реза воцчу нахах, ша реза воцчу некъах а. Иштта оха кегийчу наха хаттарна жоп хир ду аьлла хета суна. Дала вай тӀаьхье беркате йойла, шу марша а Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.